Praise the Lord, Hallelujah. Tini tei kisa nangkukmani kok tini salainai chwng, bises khai chini nukhungo surima rokno twiwi. Ani khajani takhuk tei bukhukrok, khoroksa chwng Jisuno poito khlainai Khristan hwnwi hwnjaknai rok, chini nukhungo surima tongnani nango. Nukhungni surima no abo thansa khe surima tongnani nango. Tamni bagwi himale chwng thansa khe surimani bisingtwi chini nukhungo hamari rok phaio, khakchangma rok phaio, tei Kaitorni je chini bagwi khatiui tongmani o hamari rokno chwng mano, jephru chwng nukhungni surima thansa khe surimani bisingtwi. Phadi aboni bagwi chwng kisa cherwi nailaiwano. Sakno kisa uansugwi nailaiwano. Chini nukhungo chwng family kaisa khe nukhungni joto bororokno pal khe chwng Kaitorno suri da mano, Kaitorni mungno loblai da mano, se chwng phadi sakno uansugwi nailaiwano. Ani khajani takhuk tei bukhukrok, tini kisa sakno uansuknani nango, tamni bagwi himale kubuino chwng tini jotono busy, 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 busy hwnwi Kaitorni mungno surinani bagwi chwng jora rwya. Ani samung pailaiya, ani office ni samung paiya, o ani society o samung tongo, ani dukan tongo, ang bazar o thangna nango, ang wak bahan phalnani nango hwnwi chwng khoroksa bo Kaitorno jora rwnai kwrwi, nukhungni surima khainani kwrwi. Ani khajani takhuk bukhukrok, nini nukhungo tamni bagwi somosya wng? Nini nukhungo tamni bagwi rang puisani biyal wng? Nini nukhungo tamni bagwi biyal birman phai? Tamni bagwi nini nukhungo bihik bwsai kok thansa khe wnglaiya? Tamni bagwi nini bwsa drug addicted wng? Tamni bagwi nini bwsa mobile addicted wng? Tamni bagwi nini bwsa game addicted wng? Tamni bagwi nini bwsa buino nukma hai tomung sitra o kwlwgwi thang? Kaisa se reason, kaisa se karon, o karon le omo se chini Kaitor bai halok tongmani kwrwi. Nwngbo saimano, angbo saimano, surima abo tamo? Chwng Bible o pori khe saimano, surima wngkha kaisa Kaitor bai kok salaimani se. Nwng tabuk khajani takhuk bukhukrok, nwng Kaitorni sajwk eba sajla wngwi tabuk nwng sal brum brum Kaitor bai kok saya wngkha hwnkhe nwng bahai khe wngnai? Bo se nono swnamnai, bo se nini nukhungno swnamwi rwnai, bo se nono hamari rwi rwnai wngkha hwnkhe, phiya nwng o malik sa bai se nwng kok salaiya wngkha hwnkhe, nini nukhungo bahai khe protection phainai, bahai khe katijakmung phainai? Tabuk sak jora nini nukhung katijakmung kwrwi, nini nukhungni thinang nosto wngwi thangmani, tei nini bwsa bwtwini thinang nosto wngwi thangmani kaisa se karon, ani khajani takhuk bukhukrok, chini surima kwrwi nukhungo. Aboni bagwi ani khajani takhuk bukhukrok, ang je nugwi phaimani ang norokno sanani muchungo practical chini Tiprasa kungthai bara rok tamo khlai tong tabuk. Belai kheno nugo ang jora jora o para para o thango kothoma kaham pinani bagwi. Jora o buini nogo thuo. Sonibar o para o thangkha khe sonibar horsa twi robibar ni salo motha o girja khlai phaio. Obo ani samung ang khlaio. Haiphano nugo kwbangma jora o no bupha wngkha khe bisina o tongtwtwi bwsano sanai. Girja o thangdi, bihikno sanai. Girja o tlang thangdi bwsarokno. Phiya o bupha hwnjaknai girja o phaiya. Obo correct ya. Obo kaham ya. Ani khajani takhuk bukhukrok, omo hai bo nukha kwbangma nukhungo surinani achuk laikha hwnkha khe bwsaino ringkha khe bwsai mobile nai tongo, khobor nai tongo, social media nai tongo, YouTube video nai tongo. Bihik saka surinani phaidi, tokhodi ani khobor naigana. Ani Kaitor, ani khajani takhuk bukhukrok, muitu narwkdi. Mathai 6:33 o tamo sakha? Chuknohani bagwi swkang uansukgrwi, tarpore o swngcharni je bebak nama haino rwi rwjaknai. Ani khajani takhuk bukhukrok, nwng nini langmao nini o mobile no se important rwo, nwng nini langmao o YouTube ni video no se important rwo, nwng nini langmao o khobor no se important rwo, nwng Kaitor no important se rwya hwnkhe, Kaitor nono je samani ang nono bebak se rwi rwnai hwnmani, o bai khe nini langmao mannai. Tini maya aboni bagwi tini nini nukhungo biyal birman kosto manwi tongo. Thansa wngmani kwrwi, surilaimung kwrwi, thansa khe tonglaima kwrwi, bwsa bwtwini thinang nosto wng thangkha, rang puisani biyal wngwi thangkha. Kaisa se karon chwng Kaitorno tabukbo kaisa bo koktwk rwmani kwrwi kho. Thansa khe. Ani khajani takhuk bukhuk, aboni bagwino muitu narwkdi, o thansa jinis belai kheno important. Aboni bagwi ang tini norokno request khlaio, norokno tini sanani muchungo, o nukhungni chwla hwnjaknai. Nwng muitu narwkdi, ang chwlarokno sao bisas khai. Chwla belai kheno important nukhungo bwsa bwtwino surimung phwrwngnani bagwi. Bwsa bwtwino Bible ni kokthairok phwrwngnani belai khe important. Tinini simi nini nukhungo surinani achukdi. Bwsa bwtwi bihik bwsano tlangwi surinani jaga tiyar khlaidi. Kaitorni mungno suridi. Nini bwkhani kokno, nini nukhungni joto somosyano Kaitorni thani sandi. Wngwi mano nwng kwbangma bar sumsok khlai phaikha, sal brum brum nukhungni suriya wngwi. Sal brum brum Kaitorni kok poriya wngwi nwng kwbangma sumsok khlai phaikhana. Kwbangma Bible ni je dagimungno rakhokya wngwi nwng kwbangma sumsok khlai phaikhana. Elembak hai hwnwi sao, sal brum brum surimang tongdi. Tini nwng surile sumsok khlaikha. Aboni bagwi tinini simi chini nukhungno surino bihik bwsa jotono thansa khe achugwi, "O Kaitor, je ang agi khlai phaimani o samung chaya rokno ang nini mungno suri maya wngmani bagwi ano nwng nakarjadi." Kaitor le khairokma gwnang, maya gwnang, bo nono nakarnai tei bo nono kwtal langma rwphinai tei bo nono kwtal nukhung rwnai. Ani khajani takhuk bukhuk, aboni bagwi nukhungni chwla hwnjaknai nini duty tongo, nini kaisa khlaithai tongo, o khlaithai le nini bwsa bwtwino Jisuni thani tubunani, nini bwrwi bwsano Jisuni thani tubunani. Haiphano chini Tripura o le ulta se wngsio, bihik se ulta, bwrwi rok se ulta, motha o active, khe chwla rok khe belai kheno uklogo siko. Belai laisima sinsani kok ani khajani takhuk bukhuk, belai khe laisima sinsani kok. Elembago le saka, "O chwla norok se mothano twi dulnai, a chwla norok se nukhungno twi dulnai," haiphano tini opposite se wng thangsio, ulta se wng thangsio, bwrwi se nukhungno twinai. Chwla rok norok lachidi. Swlaidi o tongmungno. Tongmung kwtal tongdi. Elembago hai hinwi swijak tongo, First Thessaloniki 4 ni 7 o. Tongmung kaham tongna bagwi se Kaitor nono ringo, tongmung sitra tongnani bagwi Kaitor nono ringya. Tongmung kaham tongna bagwi se tini nwng khoroksa Khristan wngwi tongo, Jisuno poito khlainai. Aboni bagwi nwng tongmung hamya tongkha hwnkhe Kaitorni hamari nini bwsani aro bo phaiglak, nini nukhungo bo phaiglak, nini bihikni aro bo phaiglak, nwng le kosto khaima numa tongnai. Aboni bagwi phaidi chwng langma swlai lai wano. Tongmung kaham tonglai wano. A tongmung kaham tamo? Tinini puila important thansa khe surima. Tinini tinta point, thansa khe surima. Nini nukhungo tinini simi thansa khe surima khlaidi. Kaitorni mungno lobdi, Kaitorni mungno bajudi. Nwng saimano elembago tamni sijak tong. Je borok Kaitorni mungno lobnai, Kaitorni mungno bajunai bororokni nukhungo mungsa biyal birman kwrwi Kaitorni hamari tongo. Biyal birman tongma jaga bo khakchangma tongo. Tini nini nukhungo khakchangma kwrwi. Ani khajani takhuk bukhurok, phaidi aboni bagwi chwng Kaitorni thani suri lai wano, Kaitorni mungno lob lai wano, Kaitorni mungno baju lai wano. Ang aswk sanani muchungya. Surima nwngbo sio khoroksa Jisuno poito khlainai surima bwswk important hwnwi. Jisu sak baithang se phung aichiri chiri bachai sal brum brum surio. Khe chwng bono poito khlainairok chwng bwswk se surinani nang. Aboni bagwi kaisa elembakni kok thaisa soi norokno mwthaknani muchungo. Chwng elembago porikhe nugo Johon 10 ni 27 o. Ani merarok ani khorang khnao, tei borok ano rwktharo. Tini nwng Jisuni mera, Jisuno poito khlainai wngkha khe, nwng bini mera se wngkha khe, nwng le Jisuni khorang kwtal khna kha. Nwng sal brum brum surina se achukliya, sal brum brum Kaitorni se kok poriliya, nwng bahai khe Kaitorni kokno khnanai, bahai khe Jisuni kokno khnanai. Phaidi aboni bagwi sal brum brum surima chwng chenglaiyano nukhungo. Bihik bwsano twi chwng surima jaga tubulaiwano. 100% guarantee nini bwsani future kaham, nini nukhungo khakchangma, tongthokma gwnangnai. Khe Tripura o tabuk kwbangma joto Christian rokni nukhungo nugwi tongo khakchangma, tongthokma kwrwi. 100% no 10% se khakchangma gwnang, phiya 90% jotono jwngjalo mang tongo. Kaisa se reason chwng tabuk bahai Jisu Khristoni thani o surimung kwrwi kho thansa khe. Omo khe ani khajani takhuk borok tinini simi chengdi nukhungo thansa khe surinani bagwi. Kaitor norokno hamari rwthung tei angbo norokni bagwi surio. Praise the Lord. Hallelujah. Hambai.